الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mi wai tai sai sahabat handai kong lo hormat, alhamdulillah. Tơrai hŏ mơtam kă kĕ di dalam majlis ni, nan yơh tơpĕ mơ̆ng hadis-hadis kitab Umdatul Ahkam. Tơpĕ hŏ mơtal bab sao sơmeng. Dan hadis ti 80. عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن جدته مليكة دعت رسول الله صلى الله عليه وسلم لطعام صنعته فأكل منه، ثم قال: قوموا فلأصلي لكم. قال أنس: فقمت إلى حصير لنا قد اسود من طول ما لبس، فنضحته بماء، فقام عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم، وصففت أنا واليتيم وراءه، والعجوز من ورائنا، فصلى لنا ركعتين، ثم انصرف. Hâo riwayat nyo oleh Al-Bukhari dan Muslim. Makna nyo mơ̆ng Anas bin Malik radhiyallahu anhu, sepiak-piak nyo, mai nyo Mulaikah. Hâo iâu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nao pă makanan kong kơt hâo ngă nyo. Maka kơt kơ hâo ƀơ̆ng mơ̆ng nyo, yakni Rasulullah hâo ƀơ̆ng mơ̆ng makanan nan, hơtai mai kơt hâo bersabda lĕ, phŏng hơ tơkŏ tơ̆ng wai, maka kâo sơmeng ngă imam phŏng hơ. Anas hâo mơyơ lĕ, maka kâo hâo tơkŏ tơ̆ng nao pă chiu phŏng kâo, kong jưng sơbâo čŭ, kơyua hŏng mơpieh nyo lơwĭ. Hơtai mai kâo hâo srah nyo hŏng ê, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hâo tơ̆ng ti ngŏ nyo, yakni tơ̆ng ti ngŏ chiu nan, dan kâo hâo gĭp sa hŏng anư̆ mơtui gah lơkâo kơt, dan mai tha nan tŏ gah lơkâo phŏng kâo, maka kơt hâo sơmeng ngă imam phŏng kâo dua rakaat, hơtai mai kơt hâo tơpiak nao. Dan di dalam riwayat Imam Muslim hơtai, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى به وبأمه أو خالته، قال: فأقامني عن يمينه وأقام المرأة خلفنا. Maksud nyo sepiak-piak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hâo sơmeng ngă imam nyo, yakni Anas bin Malik, dan amek nyo atau miu nyo. Yakni hâo čơbaih o mek Anas ataupun miu kơmai Anas. Anas hâo mơyơ lĕ maka kơt, yakni Nabi, hâo brai kâo tơ̆ng gah kơnŭk kơt, kơyua lĕ makmum hơtai, makmum hơgang tơ̆ng gah kơnŭk imam. Dan kơt brai agang kơmai nan, yakni mek kơt nan atau miu kơt nan tơ̆ng gah lơkâo phŏng kâo, yakni gah lơkâo kơt hŏng Nabi. Ênan, kơt hŏng Nabi tơ̆ng tŏ čĕ kâo, kơt tơ̆ng gah kơnŭk Nabi, dan ênan gai, agang kơmai tơ̆ng gah lơkâo. Hơtian kaum muslimin dan muslimat kong lo hormat. Di dalam hadis ni nan yơh mơnưng mơ̆ng faedah kong gơ̆ng sŏ tơpiak mơ̆ng nyo. Ti sa nyo nan yơh sah gĭp sao hŏng agang kong ti hâo ka tal umur o. Mơta makmum hơgang nan, agang tha, agang kong tal umur. Dan ênan gai, mơta hơgang kơt nan ka tal umur o, ka baligh o, nan yơh harus gĭp sao hŏng kâo. Yua kơ di dalam hadis gah ngŏ. Ti dua sepiak-piak nyo lơpĭ tơ̆ng kơmai nan yơh gah lơkâo phŏng lơkai. Yua kơ hadis hâo khan lĕ, Anas kơt gĭp sao hŏng anư̆ mơtui hơgang blŭ nao, mai kơt nan nan yơh tơ̆ng gah lơkâo. Dan ti klâo nyo nan yơh harus sơmeng niet pơtô. Hŏng niet pơtô, yakni harus sơmeng blŭ nao ƀơ̆ng nong nan, nan yơh khăn pơtô nao pă agang kong sơmeng hŏng kâo nan. Dan mơnưng mơ̆ng nyo kơt nan yơh ti pă, nan yơh Nabi sallallahu alaihi wasallam kăt mơta sifat tawadu, ta ñi năn gai phŏt phŏt mulia năn yơh akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mĭ wa ta sa sahabat hơndai kông lô hormat, harap harap lĕ tơgai tơtul hâu faidah mơ̆ng hadis kông tơgai hâu pĕ ni. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.